Bubua, Mak Din? Ado bubua ado, Dina. Lah siang hari. Yo, ambiak lah. Ado bubua ado nyo deh. Kue putu ko mah. Tek. Yo, makasih, Tek. Yo. Dulu yo, Mak Din. Makan kue putu, Dina. Sombong liau Dina ko. Onde ginang bana bataci lagi nyang bana. Onde sero bana bataci lagi nyang bana. Lengga malenggo mataci mado kamudiak. Sarawa lapang mataci bajulah cabiak. Katuntang bakatuntang, katuntang baduo tarawi. Tangkuik taji lantang, batang pisang dipanjek. Panjek sabuik, panjek sigai, lah mangangek makan jo tapai. Gulai pakai rancak jo patai, urang babini yo bacarai. Panjek sabuik, panjek sigai, lah mangangek makan jo tapai. Gulai pakai rancak jo patai, urang babini yo bacarai. Yo alah, yo alah, yo alah, yo alah. Onde ginang bana mataci lagi nyang bana. Onde sero bana mataci lagi nyang bana. Ko nyo lubang ciek, Yuk, ah. Ah, lai dah. Lai lubang tu, ah. Cubo lah dah. Lai cubo nak ambiak dah. Lai ko, yo? Lai. Oh, yo manggutiak sakali, Yuk, ah. Kancang manggutiaknyo dah. Ah. Deh. Ah, irik yo. Elok-elok dah, lambek-lambek. Hancua. Weh, yuk kareh yuk ah. Jan dilawan dah. Kalau karehnyo lunak awak. Olah. Lapeh yo. Lapeh jan. Ulang yo. Jan ulang. Jan, jan. Tu dah jan. Apa tu? Lah lapeh je tadi indak juo ka jawak tu. Weh, takut lain, takut koe. Indak. Tu lah tando dek nyo indak nyo jawak dek tu doh. Padiari je lah nyo iduik jo pilihan inyo tu. Oh. Ma tau beko doh ya. Tak sasuai pilihan inyo tu jo harapan inyo tu. Ah, cari nyo awak liak tu. Biari je lah. Tukar nan lain, laki iko doh ko. Banyak lai. Cari lubang ciek lai. Cari ciek lai. Oi, manga tu? Mancing maluik ah. Mancing maluik lah. Ndak bisa baranyuik dek ketek ko doh. Ketek aianyo. Baranyuik. Jauah talingo yo. Sia nyo baranyuik? Bel. Jauah talingo mah. Ah, itu tu dah. Baa nyo dah tu ya. Kan nak di badan tu pangana. Takuik emang gitu, weh. Nan lai-lai tu nyo dak? Raso-rasonyo iyo. Oh, ni ang gutiak dulu, yuk. Manga Pak Jo? Masa, Adil. Ah, nyasah. Mangili. Sudah kain deh. Mangili. Tadi Pak Jo lah. Kurang abang dulu ah. Dia sembiang lah, dia sembiang lah. Manokok ajo nyo apo indak? Midin. Woi, gilo. Woi. Pada pantak deh. Lah pakak gilo yo lo. Ha. Ah, malakik ko kade ko. Tengkeng ambek ko deh, kecek kan antaro deh nan tu. Malakik ko kade. Balik kade. Deh, pojok ko yuk. Gilo lah surang lah. Akan niak nah lah ka rumah deh nah lah. Jan ngokok deh. Jan ngokok deh. Pakak, capek lah ka rumah. Ka rumah deh wak lu. Woi. Ka rumah deh wak lu. Niak ah. Lai. Niak wak lu ah. Capek lah. Capek ajo lah, kan niak dulu ah, dek. Kau masih angge kang rumah dek, kau mah capek lah, siko ajo nak. Manga kalian makan-makan, yuk. Be dah urang gilo ni. Laki ku taruih saya, Medin. Be dah urang gilo ni ah. Tapi lah, tibo. Eh, kama Medin? Dia pi KTT nah. Ha, pasan dek ciek, kito ka si Dina beko di, samo pi balek. Dia nanti ari bapa dingin? 1000. Capek lah kena. Sosa, Medin. Jan sampai indak pulo dua. Dia nanti abah badingin. Ang gilo, Medin. Manga Mak Idin gua, ka mambunuah dek mambulah diang mode itu. Si Rizka bapasan cako, nyo nak di samo pai baliak doh, nyo pai cako antah ka ma antah. Ii, paja, dulu lai lah bajanji patang tu. Baa tu, eh. Ya lah, pulang baliak lah, lah, ya. Ini keluarga Cemara nih, guys. Tunggu ya, kita samperin ya. Ini keluarga Cemara nih. Tunggu, tunggu, tunggu. Ada satu bapak, satu ibu, satu anak. Keluarga Cemara. Ini dia, ini bapaknya, ini anaknya, itu ibunya ya.